Yiwen wass, aɣyul n yiwen ufellaḥ yeɣli ɣer daxel n wannu, ɣer daxel n lbir. Si telqayt n lbir, yettaweḍ-it-id ṣṣut n win yettnazaɛen si lqerḥ. Netta xas afellaḥ-nni ur yeẓri ara acu ara yexdem. Akken kra n teswiɛt, ɛebber senɣel, ɛebber senɣel, imi ulac aman di lbir, aɣyul dayen yeɛya, ur d-yettawi ara nnfeɛ s waṭas, yufa-d ufellaḥ belli d lawan ad yergel lbir yeqquren, ad yermel aɣyul iwesren sdaxel. Ad yerbeḥ ma yeǧǧa-t daxel n lbir, wala ma ixelleṣ akken ad t-id-isellek. Yessawel i lǧiran-is d leḥbab iqerben akken ad t-ɛiwnen. Yal yiwen deg-sen s lbala neɣ s lmesḥa, bdan ttḍeggiren akal akken ad reglen lbir, ad meḍlen aɣyul d amuddur daxel. Tazwara-nni aɣyul ifaq, yefhem d acu i d lmeqsud-nsen. Yebda asreɛreɛ gar imeṭṭi d leɛyaḍ, ad s-id-tesleḍ si tudrin ibeɛden. Akken cwiṭ, nutni ttkemmilen aḍegger n wakal ɣer daxel, aɣyul yessusem. Ula d widen yellan usawen wehmen, ɣilen dayen aɣyul yeqbel zzher-is. Ddan deg uxeddim, almi aṭas, bab n weɣyul iḍegger tiṭ ɣer daxel akken ad iẓer acḥal i sen-d-mazal akken ad remlen lbir s weɣyul. Yewhem deg wayen walant wallen-is. Yal taččart n lmeṣḥa, yal tikkelt mi ara d-ḍeggren akal ɣer daxel n lbir, aɣyul ad ihuzz aɛrur-is akken ayen d-yersen ɣef tuyat-is ad d-yeɣli ɣer lqaɛa. Akal i d-yersen ɣef tuyat-is, mi ihuzz taɛrurt-is, ad s-yuɣal d taseddart ɣef ara d-yali cwiṭ. Simmal iɣelli-d wakal ɣef uɛrur-is, netta yetthuzzu di tuyat-is akken ad d-yemmar kulci ɣer lqaɛa. Simmal ttḍeggiren-d akal fell-as, yettarra-t d taseddart, yettali-d cwiṭ cwiṭ ɣer lberr, armi i yessaweḍ ad d-yeffeɣ, ad yebdu arabeɛ di tmazirt. D acu i nezmer ad nefhem di tedyant-a? D acu i nezmer ad d-nessukkes d tamusni? Di tikli ɣer tafat n ddunit, yal taswiɛt tezmer ad tuɣal d tiyersi, d akeddar i tikli. Ddunit s timmad-is ad teɛreḍ ad k-temḍel neɣ ad kem-temḍel deg uɣeblan akked wuguren n yal ass, n yal taswiɛt. Taɣawsa neɣ sserriya akken ad d-nekk nnig n taẓayt n tudert, yewwi-d umdan ad ihuzz taɛrurt-is akken ad d-yesseɣli taɛkumt yellan ɣef tuyat. Yal ugur, yal aɣbel, ma yella tugiḍ-ten d taẓayt i tudert, tzemreḍ ad ten-terreḍ d taseddart ɣef ara tedduḍ, d taɛekkazt ɣef ara tsenndeḍ, d adɣaɣ ɣef ara trekḍeḍ akken ad yishil webrid. Ma yella qqimen ɣef tuyat, taẓayt ad tesseɣli bab-is alamma yeqqel ɣef rebɛa neɣ yettwemḍel bḥal zzayla. Akken yebɣu lqay lbir, akken yebɣu lqay lbir deg i newḥel, nezmer ad d-neffeɣ ma yella allen ttargunt tafat, tarwiḥt tebɣa lɛezz. Nezmer ad d-neffeɣ ma yella ur nerfid ara ifassen, nerra-tt kan ɣef lmektub. Di tikli n ddunit, ulac addud ɣef temsal yettarran ɣer deffir, yal ass ɣer zdat, yal ass ɣer zdat, ɣer zdat. Xas ma qwan isennanen, tafat usirem fsuset i werwiḥ. Ulac win iqublen tafrara mebla ma yekka iberdan n yiḍ. Sik, huzz tuyat-ik, huzz tuyat-im, ddu ɣer zdat. Aḥebbus ulac. Atentaya xemsa n tmusniwin, d alugen neɣ d leqwanen di ddunit. Tamenzut, suffeɣ-d ul-ik si lkerh n wussan d wurfan n wayen iɛeddan. Lkerh d aḥulfu icban ccwari n yedɣaɣen ɣef tuyat, d taẓayt ur nenfiɛ ara i irennun ddel di tudert. Urfan iɛeddan d ayen ijebbden tarwiḥt d wul ɣer telqayt n lbir d ṭṭlam n yifri. Cfu, ur d-ttufraren ara yiziren n yiṭij di tegnawt n wagu. Tis snat, suffeɣ-d allaɣ deg uɣeblan akked wuguren. Iɣeblan ur meqqin ara di ddunit, ur ǧuǧǧugen ara akken teǧǧuǧǧug ttejra di tefsut. Teswayeḍ-ten s tugdi i d-yeslalen tiyersiwin deg urwiḥ. Tugdi tettnasab lkerh. Ur teǧǧuǧǧugeḍ ara di tegnit n ddiq, ul yuḥwaǧ tafsut, Ul yuḥwaǧ lisaɛ. Tis tlata, idir tudert akken yedda uḍar-ik. Fiḥel iɣed i wudem, imi tazzla nnig n tezmert iḍarren, bab-is ad yeɣli neɣ ad yenderkal. Kra n win yettafgen, d uleqrar ad rẓen wafriwen-is, imi d netta kan i ten-id-isnulfan. Zwir leɛqel, zwir leɛqel, teswiḍ ajeǧǧig i teǧǧiḍ di temẓi. Imi, mi meqqer wemdan, itettu tirga n llufan yellan kra iseggasen ɣer deffir. Ddu cicwi, ulac win yeddan s tezmert n uḍar-is ur yessaweḍ ara. Tis rebɛa d tis xemsa ssufuɣent ɣer yiwen ubrid. Tis rebɛa, efk si tmusni d tezmert deg wayen akk tesɛiḍ d aẓidan. Tis xemsa, ur ttarju ara ad d-yuɣal kra, imi araju d addud di teswiɛin n tudert. Ayen tefkiḍ ad d-yuɣal s wudem nniḍen. Ldi ifassen i ddunit, ad d-tagmeḍ tafat. Agem-d tafat seg usirem yellan deg ufwad, imi yal yiwen deg-neɣ, yal yiwen deg-wen, izdeɣ-it usirem yessalayen deg yiseɣ. Eḍs i talwit, ad k-id-teḍs. Di talwit.